Doxive. Dosis dan cara pemakaian. 2 gram tiap liter air minum atau 0,4 gram tiap kg berat badan. Diberikan selama 3 hari berturut. Perhatian. Hentikan pemakaian obat 5 hari sebelum unggas dipotong untuk dikonsumsi. Simpan obat di tempat yang kering dan tertutup rapat. Terhindar dari sinar matahari langsung. Untuk pemesanan silakan hubungi Kak 085227902020 atau buka website kami di www.sahabatayam.com.